kugeza igihe igiti ca nyuma kizoba caraciwe kiryamye hasi, ifi ya nyuma imaze kurobwa, n'uruzi rwa nyuma rumaze gukama, amazi yose yuzuye uburozi. Ico gihe tuzomenya ko gukingira ibidukikije vyari vy'ikimazi kuruta kubihonya. Twirinde kugirana ibibazo n'ibidukikije, cane cane abadukikije, abo duhorana, abo tubana, abo dukundana, twitana utuzina. Ubwenge bwitwa ubwenge iyo bukoreshejwe mu gukemura ibibazo. Ubwo bwenge nyene bwitwa ubujuju iyo bukoreshejwe mu guteza ibibazo. Hari ibikoko bibiri bihora bigwanira mu mitima yacu, kimwe ni kibi, ikindi ni ciza. Muri ivyo bibiri mbega ni ikihe kizonesha? Hazonesha ico uzogaburira. Igihe wavuka wararize, mu gihe abandi bariko bararirimba. Baho neza, ukora neza, kuburyo igihe uzopfira abandi bazorira nawe uriko uraririmba. Rondera ubwenge apana ubumenyi. Ubumenyi wiga ivyaheze, mu gihe ubwenge bwo wiga kuri kazoza. Aho umwasi wawe adakomeye niho wibanda hakakugira igihangange. Rero ntugakubitira aho hababaza umukunzi wawe, umunyega, umucokora, umutwenga, umusaba ivyo adashoboye. Muremeshe, mufatanye kugwana, mukumire, mukingire aho hose hadakomeye umwansi yo kwibanda. Erega nibisanzwe gukena kuruta gusuzugurwa. Umugabo nyamugabo arapfa ariko agapfa rimwe gusa, mu gihe umugabo agayitse apfa kenshi gashoboka. Nimbura umugore w'umutima, ubahisha umugabo wawe, umuhesha agaciro, anezerererwe kubaho. Ivyo kandi ntibibe ku ruhande rumwe gusa, no ku mugabo bibuko nyene, mwubake ubwami bwanyu bwuzuye umunezero. Inyoni haze ntigurukana niyishonje. Itwararika abakiri bato ariko ugirira icizere abakuze. Amahoro nyayo ahera iwawe mu rugo. Ntuje gukemura ibibazo vyo ku kazi iwawe umuriro uri kuraka. Ubwenge bwitwa ubwenge iyo bukoreshejwe mu gukemura ibibazo. Ubwo bwenge nyene nibwo bwitwa ubujuju iyo bukoreshejwe mu guteza ibibazo. Nimwicare muganire, mugirane ikiyago, ibibazo bihari mu bisuke ku isahani, mubitoragure, mubinobagure, mubitorere umuti, ubone kugira iyo uja. Ntibisaba kuvuga amajambo menshi ngo umuntu avuge ukuri. Ntureke ejo hawe ngo hakoreshe umwanya munini w'uyu munsi. Ivyabaye vyarabaye kandi vyaribagiranye. Ibiriko biraba nivyo vyangombwa kuruta kure n'ibizoba. Erega nta rupfu rubaho, ahubwo habaho guhindura isi yo kubaho. Aha ni Iwacu ku Muhana TV. Jewe nitwa Gusenga Derike. Kora subscribe cyangwa se abone niba utarabikora. Imana ikurinde, Imana icunge. Okay, naho ubutaha.